Nyob zoo rau ib tsoom mloog sawv daws, hmo no mas peb ho yuav los tham txog ib zaj dab neeg uas qub qub puag thaum ub. Ua ntej ntawm no hais rau nej cov ib tsoom mloog uas nej cov tuaj tshiab ne, yog nej tsis tau kos tiv tam kuv tshooj YouTube los yog phas xas Askiv lawv hais tias subscribe, los yog lus Thaib lawv hais tias sab ta khaib, tsis yog sab ta khaib ntawd na, subscribe, subscribe no los kuj tsis paub thiab yom. Hmoob Thaib nplaig ntsawm tsis tsawv lawm ho thov zam txim thiab. Yog li ntawd, ua nim no peb los sib cog mloog kuv tus txiv hlob ntawm no zaj dab neeg seb nws yuav hais mus tau zoo li cas. Txawm hais tias yuav hais tau tej lo siab tej lo qes lawm los thov nej ib tsoom mloog ho zam lub txim ntau ntau pub rau kuv thiab, vim hais tias kuv tsuas muab coj los tham ua kev lom zem thiab xwb yom. Ho yuav hais txog nej cov uas nim no ua niam ua txiv uas nej tsis nyiam txog cov dab neeg tso daj tso luag mloog ua kev lom zem no los thov nej ho mus mloog rau lwm channel los yog mus mloog rau lwm zaj tom ntej. Yog li ntawd los peb sib cog mloog seb kuv tus txiv hlob ntawm no nws zaj dab neeg yuav hais mus tau zoo li cas. Zaj dab neeg ntawm no kuv tus txiv hlob ntawm no nws tau hais tias nyob rau puag thaum ub uas lub ntuj tsim teb raug lauj, puag thaum ub peb neeg ntiaj teb los haj tseem tsawg tsawg kawg nkaus. Tej tsiaj tej tsov tej nyuag dab tuag tshaib tuag nqhis tej no los haj tseem coob coob ntau ntau kawg nkaus li lauj. Ces tej nyuag tsov tej nyuag dais tej nyuag hma tej nyuag tsiaj ub no los haj tseem hais ib hom lus. Neeg los neeg haj tseem paub tej nyuag tsiaj tej ntawd tej nyuag lus thiab lauj. Ces mus mus los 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 yeej sib txuas lus tau li. Tiam sis ces tsov ces tsov yog ib tug uas nyaum nyaum kawg nkaus li lauj tsov. Tsov ces ntsib tsiaj dab tsi ntsib kauv los caum kauv tom, ho ntsib npua teb los muab npua teb caum tom li lauj. Tsov ces tsov yog ib tug uas noj nqaij nyoos ces tsov pom tsiaj ub no ces tsov yeej mus caum tom tag li lauj. Ces txheej puag thaum ub puag thaum ntawd ces yeej tsis muaj phom tsis muaj dab tsi li lauj. Ces txawm muaj ib yim kwv tij lawv txawm tuaj mus ua teb nyob rau puag pem tej nyuag laj tsoob uas tej nyuag lub hav zoov tsaus nti xwb lauj. Ces yeej tsis muaj dab tsi ua luag li ces luag tsuas ua nim no txiv tau tib tsav tsiam ntsog ua luag thiab xwb ces txheej xab maim puag thaum ntawd ces yeej tsis tau muaj phom li thiab lauj. Tsuas yog siv tsiam txua hneev lauj, tua tej nyuag tsiaj hav zoov xwb ces tej nyuag tsiaj loj ces yeej tua ces yeej hais tias tua tsis khaus lawv tawv li ces koj nta ua nim no hneev nthawv paum no los tej nyuag npua teb tej ces haj tseem yuav mus tej tug nyuag pob tw tshom cees haj tseem zoo li tej teej las ua las voos puag tom kwv ha puag ntsam tej ntug teb li lawm los muaj. Ho tua tsov ces nthawv paum no tsov los tsov haj tseem yuav luag luag ntxi ntxi kaus rau ua nim no tib neeg thiab ces tsov ces yeej tsis ntshai li lauj. Ces nyob muaj ib hnub lauj, ces hauv lub zos hauv ces txawm muaj ib tug yawg hu tias yawg Faiv no. Tus yawg Faiv ntawm no ces hnub nyoog 60 tawm xyoo lawm kuj hais tias txheej ntawd ces tsis tau ua nim no, txheej laus ntawd ces yeej hais tias tsis tau noj tej nyuag zaub muaj tshuaj muaj ub muaj no li ces luag tsuas noj tej nyuag zaub tha ma txhaj puag tom tej hav zoov xwb ces 60 tawm xyoo lawm los haj tseem khov kho. Ces nyob rau hnub ntawd ces tus yawg Faiv ntawm no txawm ua nim no hais tias ntuj me ntsis los nag tsis tsawv thiab ces tawm tuaj mus saib teb puag pem ua nim no teb pem no seb puas muaj tej nyuag nas tuaj noj pob tsawb los tej nyuag ua nim no noog lauj tua coj los ua nim no noj ntsam tsev no. Txheej ntawd ces yeej tshaib tshaib kawg nkaus li, tsuas yog hais tias muaj hneev taub thiab xwb ces tua tau tej nyuag nas lauj, tej nyuag ua nim no qaib qus lauj, tej nyuag yij nyuag ntsaj tej no xwb ces yeej tua tsis tau ua nim no tej nyuag tsiaj loj xws li kauv, npua teb tej no ces tsuas yog tua tej nyuag tsiaj me no xwb lauj. Ces nyob rau hnub ntawd ces tus yawg Faiv ntawm no txawm nqa tau yawg tsab hneev taub uas peb nti dav kiag li ib dag mas loj tsis loj kws tuaj mus mas zoo li luag tuaj mus li lawm xwb, ho tej tug xib xub mas luaj ntiv taw xoo mas tua tib teg mas yeej tias feej hlo feej hlo cuag nkaus tua cov phom uas thim thim txheej niam no ntag. Yawg txawm nqa kiag yawg tsab hneev taub tuaj mus ces ua nim no tuaj mus txog pem teb ces ntuj los nag tsis tsawv ces yawg txawm pab ua nim no los nag tsis tsawv thiab ces lam mus nkaum puag tom ntug teb puag tom tej hav tsawb tom no es mus txiav tsawb nkaum tom no seb tib pliag nag puas tu seb puas muaj nas tuaj noj pob tsawb. Ces yawg txawm mus nkaum kiag puag tom teb ces tos tib pliag zoj xwb twb tsis tau txog li ua nim no 30 nas this ces ua cas txawm hnov zoo li leej twg zoo li dab tsi khiav puag pem hauv roob los mus mas tsis tsis tsuag tsuag tsis tsis tsuag tsuag li lauj. Ces tus yawg faiv ntawm no txawm nta kiag hneev tias npab, tsam muaj tsiaj loj khiav los mus los yog dab tsi ne. Yawg faiv txawm nta kiag yawg tsab hneev peb ntim dav kiag ib dag ntsuab kiag tus xib xub luaj ntiv taw xoo tsau npaj zoo zoo seb yuav los tshwm seb yog tus dab tsi. Ces ua cas muaj tib tug tsov caum caum tib tug kauv los mus ces ntshe tus kauv dhia puag pem ua nim no hauv roob los mus ces tus kauv yuav los mus hla kwj deg los yog yuav los mus ua nim no zais hneev rau hauv kwj deg no ces yawg faiv haj tseem nyob ncaj rau txoj kab uas tus kauv dhia los mus thiab ces tus kauv dhia los mus yuav luag txog ntawm tus kwj deg ces tus kauv ntses nrheev ntawm ntawd ces tus yawg faiv no txawm muab tus kauv sab li no ces yog zaub los thawj yus li lawm lauj. Ces yawg faiv txawm tsau ntua tus kauv ntawd ua nim no ntsuab tso ces txawm thawb paum no ces ua nws tus kauv ntawd dhia ob sas peb sas puag tom ub ces mus ntsiag puag tod lawm. Zoo qhov yawg faiv no tsom mas ncaj tsis ncaj li, xyov qe ob lub qhov muag los qe ib lub qhov muag li lauj, ncaj tsis ncaj teb ntawm tus kauv sab ua nim no hauv siab no tshab plaws rau lub plawv ces ua nws ntses nkaus ces tus kauv dhia ob sas rau tom ntej xwb ces tus kauv tuag tib tug zooj nyoos nchos pag lug puag tod ces ua nim no yawg faiv txawm tsis ua nim no xav hais tias nws yuav muaj dab tsi caum los mus, yawg faiv tsuas xav hais tias ntshe nws dhia los thawj yus tau zaub thiab xwb ces ua nim no tab tom zoo zoo siab hais tias ntshe yuav tau noj tus kauv no mus lawm xyov ib tog hli li lauj. Ces yawg faiv txawm muab tus kauv ntawd ua nim no kuj tsis loj thiab ces kuj ev tau thiab ces yawg faiv muab khi cuag cuag tes khi cuag cuag taw ces cia li muab kwv kiag los mus lawm lauj. Ces yawg faiv kwv los mus txog nram tsev ces twb muab phais twb muab nqaij kauv qha liab ploog saum tej tsuav ntsaij tsuav ua ncaij tej tag li lawm ces ua cas hmo ntawd ua nim no yawg faiv pw pw ib tag hmo ces ua cas txawm los kiag tib tug yawg mas tej nyuag plaub hwj txwv tej mas yuav txheeb tsis txheeb ho yuav liab tsis liab li lauj. Los txog ntua ces txawm, Ob, kwv tij os, ua nim no puas tab kuv ua nim no caum ib hauv zaub los mus es ua nim no koj ua tua tau lawm, tus ntawd yog kuv hauv zaub ho, kuv caum los mus es ua cas koj cia li muab tua lawm, koj cia li muab tua tau, koj cia li muab nqa mus lawm, koj cia li tsis faib kuv li. Tus ntawd kuv caum puag sab roob puag nraum ub los mus kav diam ho. No ces txawm los npau suav li no rau yawg Faiv ces yawg Faiv txawm hais rau hauv uas dab ntub rau tus niag yawg ntawd tias, Ob, ua nim no yawg Faiv tseem nco ntsoov uas tus kauv yawg Faiv tua thiab tua tau ces zoo zoo siab kawg nkaus li ces haj tseem nco ntsoov. Ces yawg Faiv txawm hais rau tus niag yawg laus ntawd tias, Npab, ua nim no zoo li twb tsis muaj neeg caum los mus sub sab, zoo li ua nim no zoo li tus niag kauv ntawd dhia los thawj kuv es kuv tua tau xwb ne. Ces txheej puag thaum ub los yeej qi qiab dub kawg nkaus li thiab ces yus tua tau los yus yeej tsis xav pub leej twg paub li, xav noj kheej thiab xwb ces yawg Faiv txawm hais rau tus niag yawg ntawd tias, Ub, kuv tua tau ces kwv tij os, ua nim no tsiaj hav zoov ces ua nim no tsis yog koj li tsis yog kuv li, tsuas yog tej nyuag tsiaj hav zoov, leej twg tua tau ces leej twg li xwb lauj. No ces tus yawg ntawd txawm npau taws vog ces txawm hais rau yawg Faiv tias, Koj niam khav diam yog ob hnub tom ntej no mas koj paub xwb lauj. Ces ua nim no yawg Faiv txawm tsim dheev los ces npab ua cas yuav mus ntaus tib tug kub hnyiab uas txawv ua luaj li no li ne. Ces twb dhau kiag los mus ob hnub ces ua cas yawg Fais mam li rov qab los mus puag pem teb ces ua mus txog pem ces hneev tsov los laig xwb lauj. Los tsuj tsuj puag tom tej ntug teb hauv tej plawv teb ntawm tej nyuag tsev pheeb suab uas tuaj ua teb tuaj so ntawd ces hneev tsov mas loj tsis loj li lauj. Ces yawg Fais txawm ua ntshe yog qhov no lawm ntag lauj. Ntshe tus nyuag kauv kuv tua tau ntawd ntshe tus nyuag tsov no caum los mus ntshe kuv tsis paub kuv tua tau los kuv tseem tsis faib thiab, haj tseem noob nplaum noob qes dub thiab tsis faib thiab ces ntshe tus niag tsov no thiaj li los ua plaub rau kuv ntag lauj, nws thiaj li los hais li ntawd rau kuv ntag lauj. Ces yawg Fais txawm ntuas ntuas ob peb los tias, Ua nim no kwv tij lauj, kuv tsis paub es kuv thiaj li tau hais li ntawd rau koj lawm los thov uas zam lub txim pub rau kuv thiab lauj. Ua nim no kuv mus nram tsev kuv mam li nqa ib qho tuaj faib koj. No ces yawg Fais cia li khiav puag pem tsev los mus 120 txog kiag nram tsev ces muab kiag ib qho nqaij kauv qeej kiag ib ntsab uas cov twb muab qha qha twb yuav qhuav tsis tsawv lawm. Yawg Fais muab ntim tsuag tsuag hauv kawm ces dhia kiag puag nram tsev tuaj mus txog kiag puag pem teb, ya kiag mus rau puag tom ntug teb ces txawm mus txiav kiag ob daig nplooj tsawb pua kiag puag tom ntug teb ces txawm hlib kiag cov nqaij kauv pw lug rau ntawd ces txawm tias, Kwv tij os, ua nim no hnub ib kuv tsis paub es kuv tau hais li ntawd rau koj lawm los thov koj uas ho zam lub txim pub thiab. Ua nim no hnub ib kuv tsis paub es kuv thiaj li tau ua li ntawd lawm los thov ua nim no ho los ua kwv ua tij ho zam lub txim pub thiab lauj. Ua nim no kuv nqa qhov no tuaj rau koj nawb, uas tus kauv ces kuv nqa qhov no tuaj npeem wb leeg ib ntsab, kuv tus tua tau ces kuv tuaj ib ntsab lawm ho muab ib ntsab no rau koj lauj. Es thov koj tsis txhob los ua plaub ua ntug rau kuv nawb. No ces yawg Fais txawm muab hliv tsuag tsuag tag nrho ces yawg Fais los kiag mus xwb ces yeej hais tias ntshai tsis ntshai li ho pob tw mas yeej tsis, ua nim no zoo li tsis muaj pob tw li lawm ho dhia los mus mas yeej hais tias tej nyuag tog khaub tog tsuag tej tej nyuag hmab luaj ntiv tej xoo tej ces yeej ncaws ua nws tu tus yees los mus li lawm ces los txog kiag hmo ntawd xwb ces tus ua nim no yawg los yog tus niag tsov ntawd rov loo los mus hais rau yawg Fais tias, Kwv tij, ua nim no, ua no, peb hnub tom ntej no, ua nim no koj tuaj ntsib kuv puag pem ua nim no koj daim teb, pem puag pem ua nim no koj sab qaum teb sab nraud na. Kuv ua nim no yuav coj ua nim no kuv ob tug tub txib los nrog koj sib ntsuas zog. Vim hais tias ua nim no tus ntawd tus kauv yog tus uas peb tus peb caum puag nraum ub los mus. Koj tua tau los koj tsis faib, ua nim no koj twb muab nqaij coj mus ua, ua nim no koj noj tag koj twb ua nim no muab ziab qhuav tag li lawm, peb tsis zoo noj li lawm mas kuv tsis txaus siab rau koj na. Peb hnub tom ntej no mas koj muab yeem tuaj mus ua nim no ntsib kuv puag ua nraum, puag pem uas koj daim teb qaum teb sab puag nraud. Yog koj tsis tuaj ces txhob tu siab os. No ces txawm los ntaus tej tug npau suav no rau yawg Faiv ces yawg Faiv tsim dheev los ces tsaus ntuj teb nti xwb lauj. Ces yawg Faiv txawm tias npab, xyov yog dag los yog tiag li lauj. Ces tag kis ntawd ces yawg Faiv rov loo mus puag pem teb los, rov loo los teb tug hneev tsov mas loj tsis loj li lauj, haj tseem muaj ua nim no plaub tug uas nim no hneev taw me me zoo li me nyuam yaus los mus thiab ces yawg Faiv nim no xav kiag hais tias yeej tus tsov no ces yeej hais tias coj dab los coj poj ntxoog los nrog kuv sib ntsuas zog li lawm lauj. Ces kawg mus xwb xwb li lauj, tsis mus tsam tus nyuag tsov no ho los puag ntsam zej ntsam zos ho los ua li cas rau yus tsev neeg thiab ces thaum no ces nyuaj lauj. Ces thaum no ces yawg Faiv cia li los txog kiag ntsam tsev ces yawg Faiv los muab yawg Faiv tsab hneev taub kho zoo zoo, fiab tej nyuag sib xib xub ncaj ncaj kawg nkaus li ces peb hnub kiag xwb ces hnub thib peb thaum sawv sawv ntxov ces yawg Faiv cuab tib ntxoj tuaj mus puag pem yawg Faiv daim teb ces tuaj mus ces tuaj tuaj txog ib qho du tsis tsawv ces yawg Faiv txawm tias ua ntshe yus nyob qhov no tos seb puas pom los tej no xwb lauj. Pom los ces tua pov tseg xwb lauj tej nyuag tsov no. Ces yawg Faiv mus tsis nrhiav tau tib tsob ntoo mas luaj nkaus ib puag yawg Faiv nroos mus nyob rau puag saum ib nta ntoo. Ces nyob nyob ua cas pom kev zim zuag tej nyuag ntsiag tshauj tej quaj zom zaws lauj. Thaum no ces Ua cas los kiag puag pem ua no qaum roob puag pem los mus ces tib tug tsov mas loj tsis loj li lauj, nrog kiag plaub tug poj ntxoog los mus thiab mas cov niag poj ntxoog mas los tib co uas zoo li cas pem los li lauj. Tib co plaub hau ntxhov nphoov xwb os yeej tsis pom ntsej muag li hab tseem yuav zoo li tuav ib leeg ib khob kas fes hauv puag pem los mus thiab ntshe thaum sawv ntxov ntshe nom dhau li lawm tej nyuag tsov tej nyuag poj ntxoog ntawd do kas fes haus los mus kom pom kev, kom txhob tsaug zog, tsam ua nim no ho los tsaug zog puag ntsam tej no ces yog faiv tuaj txog yog faiv ho lam muab ncaws taw muab qa ntsig rau ces ho tsis yeej thiab ces cov niag poj ntxoog zoo li ib leeg niam do ib leeg ib khob kas fes puag pem hauv roob los mus li lauj. Ces lawv los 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 mus txog kiag ze tsis tsawg ntawd lawm ces yeej hais tias nyob li 15 mus rau 20 mev ntawd ces yeej hais tias pom tseeb tseeb kawg nkaus li lawm. Ces thaum ntawd ces lub hnub ho tsis tau kaj thiab ces ho pom tsis tshua tseeb, tsuas pom hais tias tib tug mas zoo li tib tug tsov dub nciab hauv ho zoo li plaub tug niag me nyuam yaus mas me tsis me dhia ua si nplawg ntia hauv xwb ces yawg faiv txawm tias tos kom pom kev zog tso kuv mam li saib zoo zoo saib meej meej saib zoo li cas kuv mam li tib hneev rau. Ces yawg faiv nyob saum tsob nyuag ntoo saud ces nyob tib pliag zoj xwb ces pom kev zus pom kev zus ces yawg faiv ntsia tseeb tseeb ces o, yog tiag tiag li lauj. Tib tug txiv tsov mas loj tsis loj li lauj, kaus hniav mas ntshe yuav luaj li ua nim no ib txhais npab no mas tib tug tsov mas loj tsis loj li lauj. Ces plaub niag poj ntxoog ntawd ces haj tseem haus ib leeg ib tais kas fes thiab tsis nco tom ntej tom qab ces yawg faiv txawm tias zoo li no ces kawg tua tus tsov ua ntej xwb lauj. Tus tsov loj dhau li lawm, cov niag poj ntxoog no ces mam tua tom qab los tsis ua cas. Ces yawg faiv nta kiag yawg faiv tsab hneev ces tsau ntua tus tsov ntawd ua nim no taub hau ces cia li nthawv saum no los mus ces thooj tus niag tsov taub hau ces tus niag tsov ntawd txawm xam xam ub xam xam no xwb lauj. Ces yawg faiv txawm o, ua cas es tus niag tsov no es taub hau yuav mus tawv tag npaum li ntawd li, tua ua nim no xib nrog xub no mus es haj tseem tsis khaus nws tawv thiab los ua li cas li lauj. Ces thaum no ces yawg faiv ua nim no nyuaj siab lauj, yuav ua li cas thiaj tua tau lauj. Ces yawg faiv mam li thau kiag tus xib xub thib ob los mus ces mam li muab hliav kom ntse ntse, ces mam li tua dua thib no ces tsis tua taub hau lawm, tso kom ncaj ncaj log siab seb tua seb zoo li cas xwb lauj. Ces yawg faiv txawm nta kiag yawg faiv tsab hneev ces tso ncaj ncaj log siab ces nthawv puag saud los mus ces tej ntsia ntsees tus tsov ntawd log siab ces tus tsov ntawd ntsov mlaug zoo li tes lees kas puag tom kwj ha lawm ces peb tug nyuag, plaub tug nyuag uas poj ntxoog ntawd ces qw hij hij huaj huaj ces, Yawg mus dab tsi, yawg mus dab tsi? Ces yawg Faiv cia li muab hneev ua ntiaj tseg ces plhaw puag saum ntoo, rau ntoo siab kaum tawm mev los yawg Faiv cia li tes lees kas puag saud los txawb ntua hauv av no ces muab cov niag me nyuam poj ntxoog ntawd ncaus ncaws ces tus ntsiab tau ko taw nplawm ntawm tej nyuag qab ntoo nplawm tej nyuag pob zeb los nplawm li ces ntsia kiag ob tug rau ntawm tes ces ke nplawm ke ncaws ob niag dhia thiab ces muab ncaws ncaws nplawm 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 plaub nyuag poj ntxoog ntawd tuag tib co kua muag txias txev. Ces yawg Faiv txawm nqa kiag yawg Faiv tsab hneev thiab ces soj qab taug lw seb tus tsov dhia mus rau qhov twg lawm. Ua cas yawg Faiv taug taug mus tom ntej na has tsis deb li kaum tawm mev rau sab tod tus tsov dhia tib sa mus rau tod ces ncaj dhau li lawm ces tej tus tsov log siab ces tshab plaws ua nws tus tsov lub hauv siab ntses kiag ces tus tsov tuag tib tug ua nws loj tsis loj puag tod li lauj. Yawg Faiv mus txog ces zoo li tus niag tsov haj tseem tsa tes coj los ua fab yus no rau yawg Faiv thiab yawg Faiv npau taws nta hneev loo ntxiv ua nws plaub tsab tsib tsab xib xub ntawd ntsia ntsees tus tsov ces tuag tib tug zooj nyoos ces tus tsov ces cia li tag li ntawd li lawm ces yawg Faiv mam li dhia los puag nram tsev mam li los hais kwv hais tij lawv mam li nqa tsias nqa kawm ub no mus ev tus niag tsov pem coj los noj puag nram tsev no ho cov poj ntxoog ces lawv muab hlais coj los ua tshuaj ces